Oh, ma teen õlut ju. Kuule, kaugel need naised on? Ma ei tea, nad pidid tulema, aga nad ei ole veel tulnud. Kes on? Naised. Tšau, noh, mida siia jõuate? Te jäite bussis toha või? Aga me tuleme teile järgi. Tavai, teeme niis. Kas need bussis maha või? Jaa, me peame neil järgi minema. Minegu lähme sinna strattega või? Aga su isa etsi auto koju. Jah, mis siis? No käime kähku ära, siin on paar kilometrit ainult. No aga me oleme mõlemad joonud juba. Vahet pole, see paar õlle ei tee ka mitte midagi. No ma ei tea. Kuule, oh, mis sa sellega teed? Eks mingi kusi pole, mis naised sust mõtlevad? No jah. Ripping my heart was so easy, so easy. Launch your assault now, take it easy. Raise your weapon, raise your weapon. One word. Nii, lugupeetud välismõttes. Täna toodin teile siia uus õpilane, saage ma lõputavaks, lõpeda oma ridadesse. Tema nimi on Kris Tõru. Up the place, turn up the bass and make them all have fun. How we a blaze the fire, make it fun them. We mash up the place, turn up the bass and make some sound, boy run. And we will end your week just like a Sunday. We mash up the place, turn up the bass and make them all have fun. Skrillex a blaze the fire, make it fun them. We mash up the place, turn up the bass and make some sound, boy run. And we will end your week just like a Sunday. Hold on. Oh. Oh, mis te nüüd joodanud? Me teame. Mida te teate? Me teame, mida sa tegid. Ja näitest lugesin neile. Kuidas sa elad endaga? Mis te räägite? Mina ei ole kloati jälitama. Sesse, mina ei ole sõitnud.